Great Hall, Museum Hiccup dan Toothless. Hiccup and Toothless menyapa. Meja strategi perang dengan ukiran naga. Baju zirah naga. Hiccup tergantung, dibuat dari sisik Night Fury. Lukisan Hiccup, Stoik, Valka, Astrid, dan perdamaian naga. Kamar kecil gelap, gigi naga, pecahan telur, tanduk grogol. Monumen batu hitam dikelilingi api unggun kecil. Seekor naga tua bertanduk tidur tenang di platform kayu menghadap laut.